हामबाय no media no ang to kuno media ba kuno channel ba se kok sanang musing ya haipan nor phaika ba nor bai bakhani borok ba age bo malai tongma ba nor ti borok no bakhani kok se ke sabno sanai ang to bihino bisani sekang BJP akarai mathau thangka mathani kasi BJP phaibiu ka tamo yang waisa abo hinnai no kintu haifano taun bagai hawi ka aboni karon bo tongo ke tabu hana se hamza ka hangkai hani buba grana bo loge marinai hinai ang wansugo buba gra bade tai chini aro chini to phano naikon nai tai kri buba grana ang borom ribo nongni media ni bisinte haifana ang aro nukha je samung khlainani bagai je space nango ang aro sak no sumi sugjag ya haima tongo tan bagi hingkai ang active bong manli ya voice bong kha aro bises klai sikla tai burui rok borok taise active ba hingkai prashasonik goto babe bo khlainani kuno aro to khlai nani jaga kre ke সংগঠন ni bisingebo khlainani mungsa jaga kre karon aro সংগঠন sikri rajyo committee bo kre hingkai ang khachongkha jehetu young stage rok dynamic tabuk taisa kasai phaima ba borok no khlai ke chau ke BJP bo to saoje sungse no MDC namo hengkai ba tabuk sarkar tongmani jora sarkar to gila sujug subida rok tongo chini borok no rimano chini borok no sujug subida rimano onek kisu facilities rok rimano haifano ang Tripura matha thangmani bagai sujug subida to kono kisu rimaliano nijani yakbai sarkar গঠন khlaimani BJP IPFT hengkai oroni setaisa haksal tong hangkai to gothia hingkai aro ang naikha jetake susto babe ungthom kintu prottekta jaga nukmani ang mothani bisingo jaga thangkai baithangni bisingo groupism rok ungtong hingkai ba abono ang chatiyo kha hingkai chatiyo goi taisa thansa khlainani naimani jagao ang nijebo chap mali hangkang sak thaisno no somoy ang sugya haima tong ke aboni bagai no je khlaimani to khlaithom Greater Tripura Land ba Tripura Land abo সংবিধান ni phatar ni kokya age IPFT tongprobo Tripura Land ni kokthai no saipeka karon 9 tarik 4 tarik March 2009 ni simi sung je IPFT NC development leadership khlaiai Tripura Land san phaimani afru ni simi o Tripura Land popular ungtongo abo o সাংবিধানিক gya ke je borok ageo Tripura Land sanpurogo suno mukhor sok nei sanai borok tabuk Tripura Land no convince ngai baskang agok tong hangkai abang khub khushi haifano samung tangdani thangtani wo yapri setani wo rajnitigot babe yakara yaksi uklok baskang gila jungjal tongo ke o jungjal no sung sajaknai ko mungni se saimano ba saya ko mungno saimea ba dofa khoda mukumu hukumuni kok thaino baskang agok rinani bagai ang ব্যক্তিগত ভাবে তো কোনো স্পিড ব্রেকার জানো হ্যাঁ থিনাঙ্গো ফাইনাই সালো যত বরক ন হানি বাহাই ন তাপাংনি পামচিনি বাহাই হাই মতম চাকমা হাই মতমই বসকাং আগুং না নাঙ্গো তাবুক BJP তংতু টিফানো হানা হামজা কাহংকাই CPM তংতু টিফানো হানা হামজা কাহংকাই কংগ্রেস তংতু টিফানো হানা হামজা কাহংকাই আবু তামু খতিবা তাবুক दिल्ली ni प्रशासन hingkai jekunu jinis no rinai sannai hingkai Tripura ni oro je line chain hai tongon hingkai chini Tripura ni Tripura sarok hingkai সংবিধান ni bisingti chini manthai sano rajyo sarkar hingkai rinai de riya de abhai ka sajagao tongo Delhi hingkai rinani hingkai rajyo sarkar kono kasimiya jemon age ADC manpurbo Congress ni bororok bo biridita khlaika jemon Congress ni afro Ashok Bhattacharya Pradesh President
mosaka rokto debo ADC debo na rokhinka apuru Indira Gandhi bai dab rok jagai bini arno suti kubri rimani bo jung khanao oro CPM mosaka Dasarath Song mosaka datang na ya muti tung na ya jung ne ADC sannai hinai saphano abo ADC kuno din possible ya feasible ya hinai saphano Delhi ni simi je purbo ADC ri senai hi sabro hunkai rajya sarkar bo agree maungkha ঠিক amti khlaina tabo asangbedanik gya abo oniyamya সংবিধান bisingtini tongo rinai beriani bakha manjuka hangkai rinai sabo marinai osannai sabo mannai jaklai sanka hangkai definitely sini man thaile mannai kintu I dofa I hani hujagoi thangtong abo ang naiya kintu rajnitini himmani lamao rajnitini himmani yakligo rajnitini kebeng kosongni himmani lamao borok je jagani phane chengdi gobang jagani chengai phane sogoina ka jaga sobai khai chao kintu chini dofani borok chengmani ke thanda jaga kintu sikhak jagai thangu abo hekai gothia aboni bagai no jong jese jaga phane thangdi tongdi jemon kogo tongo জন্ম হোক যথাতথা কর্ম হোক ভালো মাহাই ফাইনাই সালো দফা হদা মুকুমুনি কক থাইন যতন চুং সিজায়াতি খ্লাইফান যে জায়গা তংফান চিনি আব মান থাইনি চিনি হাও তংতি চুং কসগিয়া কামাইয়া তুইনি ব্যবস্থা আবলে চুং খাও সংনা নাগো আবনে আনি ওয়ানসুক মানি নংনি বিসিংতে আং আবনো সানা মুসুমু bai mere me thamnai ban dinai na tamhunu sanai Tripura motha tongtu ti ke kok kaham saka Tripura motha ke tongli ke kok hamia sanai haiya Tripura motha tongtu ti bo dofani kok sanai Tripura motha tongya phano dofani kok sanai tan bagi hingke age ang BJP tongprubo tara bangali ni borok kok sapruna ang aprubo studio sajak nung oro raja maharaja na jodi saya no hini sau hangkai nung phaimani sa ain nani hingkai nung aron ko tulmang lagle hinai ke tabuk ang Tripura motha kurikha hingkai na ang dofani biridi khlainaya dofani saya kok sanaya bubagrani saya ni kok sanaya awon bagai no himmani lamao dofani busu ungyawai je kuno samungni bising pane khlaita hangkai khodi tamba abhai ang bujiu